roob 10,000 thiaj li ua kuv npe xyav. Yog ib zaj neej neeg kuv txais los ntawm ib tug viv ncaus. Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg, ntawm no yog hais los ntawm Paj Ci Channel. Zoo siab hnub no kuv rov qab los ntsib peb sawv daws nyob rau saum huab saum cua no thiab. Kuv yuav los tham ib zaj neej neeg yog txais los ntawm ib tug viv ncaus nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no xwb. Kuv ua tsaug ntau rau tus viv ncaus uas koj tseem muab koj zaj neej neeg los yog koj lub neej tuaj rau kuv tham nyob rau saum huab saum cua no thiab. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg yuav rub lub siab ntev los nrog kuv koom thaum pib kom txog rau thaum xaus seb ho yuav xaus li cas. Tus viv ncaus ntawm no nws kuj muab tuaj hais tias, kuv txaus siab muab kuv zaj neej neeg ntawm no coj los tham rau saum huab saum cua no, vim hais tias kuv nyiam nws lub suab los tham neej neeg. Ces nyob li ntawm kuv lub hnub nyoog ces twb muaj 40 lub xyoo lawm nawb. Nyob rau lub neej tam sim no, yav thaum ntej ub uas kuv tseem hluas hluas ntawd, ces kuv yeej yog ib tus ntxhais zoo nkauj thiab. Tiam sis kuv niam thiab kuv txiv peb ces kuj yog txom txom nyem xwb. Ces kuv txawm xav hais tias, ab, xyov yuav ua li cas thiaj li mus khwv tau nyiaj coj los siv thiab. Xav li cas los yeej xav tsis thoob li nyob rau lub caij ntawd. Mas tej me hluas nraug uas yog wb koom zej koom zos lawv yeej tuaj tuaj nrog kuv nyob thiab lawv xyov yog ua li cas. Kuv mas nim xav xav hluas nraug li, ces hluas nraug nyob hauv zos no ces yeej tsis muaj ib tug zoo nraug uas ntxim kuv lub siab li. Ces kuv yeej tsis kam tham lawv li lauj, lawv txawm tuaj thiab los zoo li kuv ntxub ntxub lawv tas zog. Mas nim tham tsuag tsuag ob peb lo lus ua dog dig xwb ces wb tsum lawm xwb. Ces zoo li kuv yeej ntxub ntxub cov hluas nraug koom zej koom zos no tas zog li nawb. Ces nyob nyob muaj ib hnub muaj ib pab Hmoob uas yog lawv tuaj txog rau peb lub zos no, ces ib tug tub hluas uas yeej yog ib tug zoo nraug thiab nws txawm los txog ntawm peb no, ces lawv txawm hais rau nws hais tias, muaj ib tug ntxhais nyob hauv peb lub zos no mas tsis kam tham cov tub hluas hauv zos no li, es lawv yuav coj tus tub hluas ntawd los mus tham kuv no nawb. Ces lawv txawm coj los txog rau ntawm peb tsev no, xyov yog ua li cas kuv yuav mus nyiam tus tub no ua luaj thiab. Xyov cas kuv txawm cia li nyiam nyiam nws tas zog li, ces kuv txawm xav hais tias, ab, tus no zoo nraug kawg li ces tham los tham thiab. Ces nws txawm los nrog kuv nyob nyob, thaum no nyuam qhuav sib ntsib xwb ces wb yeej nyob sib tham zaum nrug deb deb xwb na, ib leeg nyob ib sab ntug cub xwb. Nws tham tham rau kuv hais tias, cov hluas nkauj nyob rau hauv nej lub zos no, es koj yog ib leeg ntxhais uas zoo nkauj tshaj plaws. Ntshe cov hluas nraug nyob hauv lub zos no ntshe sib txeeb tuaj tham koj xwb. Ces kuv txawm teb rau kuv tus hluas nraug no txawm hais tias, ab, cov hluas nraug nyob hauv zej hauv zos no lawv yeej tuaj tuaj thiab mas, tiam sis kuv yeej tsis kam tham lawv li os. Xyov yog ua li cas es lawv tsis yog hom yus nyiam li, ces lawv tuaj los yus tsis xav tham, kuv txawm hais li no na. Ces kuv tus hluas nraug no txawm hais rau kuv hais tias, ab, yog hais tias koj xaiv hluas nraug npaum li koj, es yog li ntawd es kuv ho puas yog hom koj nyiam thiab mas? No na, ces kuv thiaj li hais rau kuv tus hluas nraug hais tias, koj yog lawm los mas, koj puas paub hais tias ua li cas koj tuaj txog es cas yuav ua rau kuv lub siab yooj fab ywj fws, zoo li kuv lub siab nws muag muag rau koj tas zog li. Ces kuv tus hluas nraug no txawm hais rau kuv hais tias, puas yog tiag mas? Yog li ntawd mas kuv zoo siab tshaj plaws rau qhov hais tias kuv tau tham ib tug ntxhais zoo nkauj li koj no. Ces wb txawm tham li no tau ib pliag ntawd ces kuv tus hluas nraug no rov qab mus lawm na. Ces nws mus ib tsam uas yog tsaus ntuj ntawd ces nws rov qab los thiab nws txawm los hais rau kuv hais tias, rov qab los nrog koj nyob dua thiab, zoo li kuv tuaj txog nej lub zos no, cas kuv yuav xav xav nrog koj nyob li. Ces kuv thiaj nug kuv tus hluas nraug no hais tias, es ua li ntawd es koj nyob qhov twg tuaj thiab? Ces nws thiaj hais rau kuv hais tias, kuv nyob pem lub zos pem toj pem tuaj xwb. Ces nws thiaj hais rau kuv hais tias, ab, cov neeg zoo zoo nkauj li nej koj es koj puas kam no, tag kis wb mus ua si ib hnub. Ces kuv txawm teb rau kuv tus hluas nraug no hais tias, ab, mus los mus, tas li no thiab es koj mam li tuaj txog es cas koj yuav yog ib tug neeg raug raug kuv siab thiab. Ces mus los mus los mas kuv xav li no na, rau qhov tias kuv nyiam heev dhau lawm thiab ces kuv yeej cheem tsis tau kuv lub siab hais tias kuv yuav tsis mus, vim kuv tsis xav kom kuv tus hluas nraug uas kuv nyiam nyiam no nws tu siab rau kuv, kuv lub siab xav li no na. Ces nyob rau kaj ntug ntawd ces kuv kuj nrog nws mus ua si, wb mus ua si nyob rau puag pem ib lub roob, rau qhov tias nyob rau peb teb chaws no mas yeej tsis muaj chaw mus ua si li na, mus ua si ces yeej kawg mus rau pem tej toj roob uas mus saib nroj tsuag, tsis muaj vaj paj tsis muaj chaw ua si li na. Ces wb mus mus ces kuv tus hluas nraug nws txawm tuav kuv sab tes los, ces wb mus txog ces ib qho roob uas kuj yog hais tias muaj kaj kaj ntsia mus deb deb rau puag tim tej. Ces kuv tus hluas nraug no tuav kuv sab tes los, ces mus txog ntawd ces wb mus nres thiab mus sawv. Ces kuv tus hluas nraug no txawm los nres puab rau kuv sab nraub qaum nraum no. Ces nws txawm los khawm kuv lub duav uas wb xob saib roob tid tas zog. Ces ib pliag ces nws txawm muab kuv khawm ceev ceev tas zog, ces kuv hais rau nws hais tias, ua li cas rau koj es cas koj yuav muab kuv khawm ceev tag npaum li no? Ces nws hais rau kuv hais tias, ab, thov kuv nrog koj pw ib zaug. Tus hluas nraug no hais tias, ntshe tsis kam, yog hais tias koj yuav nrog kuv pw xwb es ntshe tsis kam rau qhov tias wb tsis tau sib yuav. Ces kuv tus hluas nraug txawm hais rau kuv hais tias, ab, yog hais tias koj tsis pab kuv na, koj puas paub hais tias txiv neej na yog thaum xav xav nrog poj niam pw li no lawm, es tsis muaj ib tug poj niam twg pab yus ces nyob rau thaum kawg ces yus kawg tuag lawm xwb hos. Ces kuv txawm ua li cas txiv neej es cas yuav mus txaus ntshai ua luaj mas. Txiv neej yeej zoo li ntawd los yog hais tias koj lam dag kuv xwb. Ces kuv tus hluas nraug no txawm hais rau kuv hais tias tiag tiag li hos no ces zoo li nws txawm caws zus caws zus rau hauv lawm. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias, yog hais tias thov kam los mas es yog ntawd ces kuv muab 10 phav rau koj es thov koj kam cawm kuv txoj sia thiab no. Ces kuv txawm xav tias, ab, 10 phav ces kam los kam thiab los mas nyob rau lub caij ntawd mas cov nyiaj tseem yog muaj nqis thiab ces 10 phav kij xwb na. Ces yus lub niag siab no los kuj yog tseem ruam ruam thiab xav tias 10 phav ces yeej ntau ntau lawm no na. Ces kuv txawm tias kam los kam thiab no ces kuv txawm muab kuv lub cev nkauj xwb rau nws. Ces nws txawm nce hlo nrog kuv pw lawm nyob rau lub caij no. Ces nws txawm pw yeej pw swb li ntag, nws txawm pw nrog kuv ntev ntev tas zog. Kuv hais rau nws hais tias, tsum thiab los mas kuv tsuas yog pw cawm koj txoj sia kom koj txhob tuag xwb na. Los nws yeej tab zog hais rau kuv hais tias, txhob maj maj tos me me tso, nws yeej hais li no nkaus xwb ces nws yeej rau siab ntso xwb. Ces kuv txawm xav tias, ab, cas niag hluas nraug no es cas nws qhov niag khoom yuav mus loj tag npaum li ntawd. Zoo li cas nws qhov niag khoom yuav mus loj ua luaj es zoo li ua txog chaw tas zog thiab. Ces nyob rau thaum no los ces kuv txawm tso tsis tau kuv tus hluas nraug no lawm na, kuv txawm nyiam nyiam heev tshaj qhov qub uas lub sij hawm thaum kuv pom dheev nws lawm thiab. Ces wb txawm sib sib tham li no los ces txij thaum kuv tus hluas nraug no ntxias tau kuv nrog nws pw tag nyob lub caij no na, ces nws mus tsev ces nws txawm tsis tshua tuaj lawm los. Mus ntev ntev mas yus hu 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 nws mas nws nyuam qhuav tuaj ib nyuag zaug. Ces kuv thiaj hais rau nws hais tias, ua li cas suav txij li hnub uas koj nrog kuv pw tag es koj mus tsev lawm ces koj cia li mus ploj qab ntais tsis pom koj tuaj nrhiav kuv li lawm. Ces kuv tus Hmoob no nws thiaj hais rau kuv hais tias, ab, hauj lwm ntau ntau thiab thiaj tsis tau tuaj xwb. Ib tug neeg zoo zoo nkauj li koj ncej qab dawb los dawb, es zoo nrog pw tag npaum li no es kuv yuav ua cas kam koj rau leej twg no na. Ces kuv txawm xav hais tias tej zaum ntshe yuav muaj li kuv tus hluas nraug no hais thiab, ces kuv txawm ua siab loj loj. Nws txawm mus ob peb hnub lawm los kuv yeej kav liam li na. Ces ua ua li no tau ib ntus los ua li cas kuv tus hluas nraug txawm tuaj sib zus. Yog ntu twg kuv tsis khib khib nws thiab kuv tsis hu hu nws lawm, ces nws txawm tsis tshua tuaj. Yog ntu twg kuv khib khib nws es kuv mus npau taws kuv hu hu nws thiab no ces nws ib nyuag tuaj tuab zog. Ces wb txawm pheej sib ua li no tau ib ntus los ces kuv tus hluas nraug no nws txawm hais rau kuv hais tias, Kuv tsis nyiam cov poj niam uas khib khib txiv li koj na, kuv xav kom kuv tus poj niam mas ua siab loj loj. Ces kuv thiaj hais rau kuv tus txiv uas yog kuv tus hluas nraug no hais tias, kuv mam li ua ib tug poj niam siab loj loj rau koj tas zog na. Ces rau thaum no, ces kuv lub cev los kuj yog hais tias xeeb tub lawm thiab, ces kuv thiaj li hais rau kuv tus txiv tias, koj yuav mus qhov twg tsis tau na, koj puas paub hais tias kuv twb muaj me nyuam lawm. Koj yuav tsum tau los tu kuv tus me nyuam thiab kuv wb os. Tus me nyuam no twb yog muaj lub sij hawm thaum wb mus ua si pem roob es koj muab 10 phav rau kuv. Ces kuv tus txiv thiaj hais rau kuv hais tias, ab, ua li ntawd los mas yog hais tias koj muaj me nyuam lawm thiab ces tu koj los tu koj. Tiam sis kuv yeej qhia rau koj na, kuv tsis nyiam ib tug poj niam uas siab me me li koj, nws hais li no rau kuv na. Ces kuv yeej xav hais tias, ab, ces kuv mam ua siab loj thiab. Ces kuv tus txiv wb txawm sib yuav los tau li ib lub xyoo uas kuv los yug tus me nyuam no tag ntawd, ces tib neeg tuaj mus ua si rau pem lub roob uas thaum kuv tus txiv ntawd wb mus, mas tib neeg yeej tab zog hais tias tuaj mus ua si pem roob 10 phav no nkaus nkaus xwb, muaj qee zaum uas yus tsis nyob ze lawm. Ces lawv hais tias roob 10 phav no ces lawv yeej hais kiag yog kuv lub npe nrog. Ces ua rau kuv txaj txaj muag tas zog los kuv xav hais tias ua li cas es kuv yuav mus tsim tau ib nyuag lo lus txaj muag ua luaj, es yuav mus ua tau ib lub roob 10 phav nyob rau qhov twg es leej twg txawm mus ua si, hluas nkauj hluas nraug mus ua si los los luag tsuas hais tias mus ua si pem roob 10 phav los xwb. Ces leej twg tuaj mus txog nyob rau thaj chaw pem no, ces yeej tuaj mus muaj txoj kev hlub zoo li kuv thiab kuv tus txiv wb nyob rau ntawd. Cas kuv mam muab xav nyob rau thaum lub sij hawm kuv laus no ua li cas yuav xu siab ua luaj. Xu xu siab ces yus nim xav tias ua li cas yus ntsia ntsia yus niag txiv tag ces nim yog ib yam xu xu siab, es tsis xav nyob ua ke los xyov yog ua li cas, nim muaj tej me tub me nyuam los puv vaj puv tsev tag lawm, ces thiaj lam nyob lam sib dais kom mus txog rau thaum laus laus es nyias mam mus nyias xwb. Zaj neej neeg ntawm no ces kuv tsuas muab tham los xaus li no xwb, peb mam sib ntsib nyob dua zaj tshiab nawb.